Саумағығыз, хөрмәтле тамашасылар, Башқұртстан юлдаш телевиденияһында һеҙ яратып ҡараған алтын тирмә тапшырыуы. Һәм мин Вадим Лаврентьев һеҙҙе һәм бөгөнгө ойында ҡатнашыусыларҙы ихлас сәләмләйем. Һыҙҙырт ҡурай үткән ҡайғыларҙы, өҙҙөрт ҡурай йөрәккәй ҡылдарын, һиҙҙерт ҡурай ҡайнар тойғыларҙы, һөйҙөрт һөйләп башҡорт моңдарын. Бөгөн беҙҙә алтын тирмәлә ҡурайсылар. Әйҙәгеҙ, бер-беребеҙҙе сәләмләйек. Уларҙы һеҙ яҡшы беләһегеҙ, әммә алтын тирмәнең йолаһы буйынса һәр кем үҙе менән айырым таныштырып китә. Мин Дәүләтбердин Вилдан, Бөрйән районы Тимер ауылында тыуып үҫкәнмен. Әлеге ваҡытта Өфө ҡалаһында 13-нче музыка мәктәбендә ҡурайҙан уҡытыу йөрөйөм. Ырыуым ҡыпсаҡ, батырым бапсаҡ, ҡошом ҡарсыға, ағасым ҡарағай, тамғам баға, ораным тәңре. Ҡошом ҡарағош, ағасым ҡарағас, тамғам туҫтаҡ, ораным салауат, ырыуым теләү табын. Учалы районы Сураман ауылы егете Шәрипов Фәйіз Уйлдан улы. Әлеге ваҡытта Өфө дәүләт сәнғәт институтының доценты. Салават Кереев Илгиз улы, Ишимбай районының Биксен ауылында тыуғанмын. Ырыуым Юрматы, ҡошом Әтәлге, ағасым Өйәнке, ораным Аҡтайлаҡ. Әлеге ваҡытта беренсе һанлы Нариман Сабитов исемендәге музыка мәктәбенең директорымын. Айдар Байтимеров, Баймаҡ районы 2-нче атҡылында тыуғанмын, Бөрйән ырыуы. Әлеге ваҡытта Өфө ҡалаһының 7-нче һанлы балалар музыка мәктәбенең ҡурай уҡытыусыһы һәм Заһир Исмәғилов исемендәге Өфө дәүләт сәнғәт институтының уҡытыусыһы. Рәхмәт, бик мәслихәт. Уң яҡтағы командаман таныштыҡ, алҡыштар, йәлләмәйбеҙ. Мин Фәнил Кинъяулов, республика һәм халыҡара бәйгеләре лауреаты. Ғафури районы Юлыҡ ауылында тыуғанмын. Ырыуым табын, кәлсер табын дөрөҫөрәге. Әлеге ваҡытта Ишимбай районында мәҙәниәт бүлегендә методист вазифаһын башҡарам. Мин Башҡортостанның халыҡ артисы Ишмурат Илбәков булам. Ырыуым Үҫәргән, Хайбулла районы, ҡошом Бөркөт. Минең исемем Азат Биксурин, Башҡортостандан атҡаҙанған артисы. Ырыуым Бөрйән, уҡытыусым Ишмурат ағай, эшләгән урыным Башҡорт дәүләт филармонияһы. Рәхмәт, бик мәслихәт. Шулай итеп, ике команда менән дә таныштыҡ. Беренсе тур, кем сосораҡ дип атала. Улай булғас, башлайбыҙ. Кем Парижға көмөш ҡурай тартып барып ингән? Ҡаһым түрә. Дөрөҫ, Ҡаһым түрә. Афарин, уң яҡ командаға. Ҡаһым түрә. Ҡурай төрҙәрен һанағыҙ. Үлән ҡурай. Ағас ҡурай тибеҙме? Унан теге, нимәле? Таҡыя башлы ҡурай. Еҙ ҡурай, ағас ҡурай, иш ҡурай. Сел ҡурай тигән булар битендә. Сел ҡурай тигән ҡурайҙар бар. Сол ҡурай тигән ҡурайҙар бар. Кейек ҡурай. Һормай тигән була, шуны ҡурайға индергән була инде. Ҡыл ҡурай бар. Ҡыҙҙар ҡурайы бар. Тағы ла ҡурайҙың бер төрө. Дуңғауыр ҡурай. Мана тигән ҡурай бар. Дүңгәүер ҡурайы бар. Һыбыҙғы бар. Һыбыҙғы. Ҡурайға ҡараймы? Бұларды ҡурайға индергә була инде. Ҡурай төрөнә. Ҡыйыҡ ҡурай тигән, яғни ғәйнә ҡурай тигән бар. Зор ҡурайҙа әйттегеҙ. Һыҙғыртма ҡурай, яғни шулай бит. 2 бармаҡ уйымлы ҡурай бар, 5 бармаҡ уйымлы ҡурай бар. Ана ҡурған яғында уйнағандар Ҡурған яғында бар. Бармаҡ уйымһыҙ ҡурайҙар бар. Асяғы йыуанайып бөткән дүңгәүер ҡурайы бар. Мына шуны әйттек бит. Афарин, икегеҙгә лә берешәр тәңкә. Афарин. Алҡыштар. Был һорауға теүәл яуап ҡайтарырға кәрәк буласаҡ. Ҡайҙа 19 мәшһүр ҡурайсы иҫтәлегенә һәйкәл ҡуйылған? Ҡайһы районда ҡуйылған һуң? Баймаҡ районы. Һәм һеҙҙең яуап? Туғажман тауында. Дөрөҫ, Афарин. Баймаҡ районы Туғажман тауы башында 19 тажлы ҡурай һәйкәле ҡуйылған. Райондың 19 билдәле ҡурайсыһын аңлата таш һыны. Ғата Сөләймәнов башланғысы менән рәссам Мифтәт Байрамғолов тормошҡа ашырҙы. Афарин! Һеҙгә тағы бер тәңкә. Ошо урында һөйләшеп китәйек. Ҡурайға һәйкәл Баймаҡ районында ҡуйылған тип.
Бұл һорауга дөрес җавап кайтырбыз, әмма ул Өфөлә юк. Башкортстанның баш калаһында. Өфөлә мотлак һәйкәл булырга тиеш. Но райондарда, мына безнең Башкортстанда битендә 54 район, мына именно Башкорт райондары безнең Баймак, Хайбулла, Баймакта бар дип әйттек битендә, Хайбулла, Елайыр, Янсура, Гафури, Ишембай яктарында һәйкәлләр юк. Но күп райондарга шул һәйкәлләрне кую кирәк. Бұл Қорай битенде біздің символикаларға кіргес, ол бүтін райондарда булырга тиештер деп ойлаймын. Һез Өфөлә нинди һәйкәл куйырын егет Курайга? Әлбәттә, Өфөлә һәйкәл булырга тиеш дип уйлайбыз без. Менә әле Ишмурат ага әйтте, символика безнең ул флагта бар, гербта бар икән. Безнең Өфө Башкортстанның баш калаһында был һәйкәл булырга тиеш. Мин, мәсәлән, ул Салават Юлаев һәйкәле кебек, яр буенда бүтән кешегә күренеп торган зур эстә лифт ярдәмендә менеп, берәй смотровой площадкалы булырга ала. Һәм һәр вакыт унда Курай көйләре яңгырап торырга тиеш. Бик матур идея, бик матур идея. Дәвам итәбез. Кәрим Дияров кемде иң гайрәтле оста Курайсы һанаган? Сергей Рыбаковта был шәхес кеше тураһында язган. Ул шулай дип әйткән. Ул Курайды бик оста яһаган һәм гайрәтле уйнаган ди. Биргәле Курайсы. Әйе, дөрес, менә һин дөрес, уның дәвам итүчесе ул. Биргәле Сәсәннең дәвам итүчесе кем? Хәмиттер. Хәмит Сәсән. Һәм фамилияһы уның? Хәмит Әхмәт. Дөрес, Хәмит Әхмәтовты. Афарин. Һәргә бер тәңкә. Мына Кәрим Дияров иң гайрәтле оста Курайсы дип Хәмит Әхмәтовты атаган. Һезнең фикер буенча ысын Курайсы нинди булырга тиеш? Был уйнау осталыгына бәйле һорау инде. Йырсыларға қарағанда ла мұңлырақ булырга тиеш. Чөнки йырды йырлаганда йырың менән һүзләрең менән аңлатаһың. Курайсы үзенең торышы, уйнавы һәм үзенең ошо тапшыруы менән көйдө алып барып нидә уйнай. Һагышлы көймө ул, мына трагик көймө, аларды ул тапшыра алырга тиеш. Курайсы битендә менә ярдың беренче тарихын белергә тиеш, төптән үк. Шуның битендә ул импровизатор булырга тиеш. Ул көйдө булмаенса матур итеп алып барып җиткергә тиеш халыкка һәм менә йырсыларга. Йырлаткан халык йырларын йырлаган йырсыларга. Башкорт халык йырлары бит ул уникаль, менә шундай. Ул бер вакытта ла бозылмай. Менә үзеңдән сыккан өстәп уйнаһаң да, аның менә планы бар көйдең. Үзенең. Ул менә төрле Курайсы үзенчә уйнай, но көй бозылмай. Шулай кемгә охшарга теләр инде? Кемгә охшап өйрәндегез дөресрәге? Курайда уйнарга. Баштан ук айтып үтеп китте бит инде. Мин укытучым әле Ишмурат ага да укыдым академияга. Ну, Курайсының төп мәгънәһе ул нимә? Курайсы ул Сәсән булган бит инде. Ул мына хәзерге заманга Курайсларга үдебезгә әйтәм инде, мына улар Сәсән булырга тиеш. Һәрбер вакыйгага ниндәйдер йырдар язып, һүзләр язып халыкка таратырга тиештер дип уйлыйм. Хәзерге көндәге 4 профессияны берләштергән Курайсыларның бер Курайсы. Ул йырсыла, тарихсыла, Курайсыла, фольклорсыла дип әйтәйекме, мына шул Сәсән дә композитор да булган. Мына мин Өфө сәнгать училищеһенә укырга килгәндә, минең беренче укытучым Башкортстанның халык артисты Ришат Рәхимов булды бит инде. Мин ул вакытта Курайда белмәй дә инем бит инде. Шуның бит инде ул сердәрен өйрәтеп, мына минең күңелгә халды. Өфө сәнгать училищеһен тамамлагандан һуң, мин мына үземнең эргәлә утырган Башкортстанның халык артисты Ишмурат агай Илбәковка укырга килдем бит инде. Ул Өфө сәнгать институтында миңа икенче төрлерәк мына күңелгә өстәп мына халык көйләрен тәрәнрәк өйрәтеп, мына берәүгә охшарга тырышмадым мин, үземчә уйнарга тырыштым. Потому что һәрбер Курайсы үзенчә уйнарга тиеш. Шуңа мин рәхмәтлемен. Үземнең укытучыларга. Иң беренче бит инде мына аудио язмалар тыңлап, Гата Сөләйманов безнең мәшһүр Курайсы бит инде шуның язмаларын тыңлап өйрәндек. Һәм дә үзебезнең укытучылар, мына безнең Бәйгелдан Салават агай шуларның уйнагандарын тыңлап, һәр кемнең үзенең уйнау почеркы бар бит инде. Шулай өйрәнеп киттек инде.
Кемеге күккәрәккә һалып курай уйнай алам. Бөтен курайчылар да күккәрәк калып курайда уйнарга тиеш. Күкрәккә һалуны һәм анда еще үз төрле тавыш сыгарга була бит инде. Әйе. Күкрәк тавышы, шуны үзләү тавышы, аңкау тавышы, һәм курайдың да тавышын. Күрһәтә аладыңмы хәзер моны? Рәхмәт, афарин. Мәрдәс. Борынгы алымдар мен алып уйнаны ул бик матур. Бұл Ишмулла Жумахановтың әдірек фрагментін алып... Ишқали. Ишқаліндікі Ишмулланың олардың шуны традицияны көретірге тырышты. Әлбетте әйтер керек, менің өдімдің бірінші оқытусым, мен учалы музыка училищіне келгенде Қорайды езік қыдыртқала білмеймін. Бұл уақытта менге ең бірінші Башқұртстанның халық артисі Айболат Рахматуллин өтті. Өфі Дәулет Сағанат институтында менге Вилдан Имагөжин өтінің істердерін өттейінде шоң ғана Азат Нуриманович Бексорин менің оқытусым болды. Һәм Башқұртстанның халық артисі Хамитов Тайыр Дидарович болды енді. Шылардан мен өдімдің серлерімді өйрендім, һәм камелаштыру үшін, тағала қорай серлерін өйренір үшін артабан ядмаларды көп тыңларға тура келді. Ишмулла Сейфулла, Ишқалидин Рахметтің ядмаларын, башқа төбәктердің қорайсыларын көп тыңларға тура келді. Һәр бірін ақшарға тырышып, һәр бірін бүтәлі бір ішкіне ойнайды бөлі хаңда, алар бүтәлі һәр бірі айрым ойнай, һәр бірі индивидуаль. Ябай тыңлаусыға алар бүтәлі бір түрлі хымақ. Әгерде түпкә тыңлап, түпкә төшіп, һәр бір стилдерін өйрәнә башлаһаң, көйләрен, репертуарларын өйрәнә башлаһаң, онда алардың айырмаһы бик күп. Рәхмәт, уенда дәвам итәбез. 5нче һорауга күсәбез. Башкортостандың Курайсылар союзының тәүге рәисе кем? Был команда сосрак булды. Әле генә баягы үдемнең укытусын әйтеп үттем, ул Вилдан Юмагөзин булды. Әйе, һәм һинең җавап Вилдан дөрес. Афарин, Вилдан Юмагөзин. Һуңнан кем була? Унан һоң кем була әле? Анап китһәк. Азат Айткулов. Азат Айткулов булды. Илшат Әйе. Булды. Артур Гайсаров. Хәзер Артур Гайсаров. Афарин, безгә тагы бер тәнкә. Агайдар, калышмайык. Яшьтәр дөреп бара. Мәрәйдәре уларның күп. Хәбәт специальный теге. Яшьтәргә юл бирәгез. Курайсы кодексы кем күтәргән мәсьәләгә ярашлы кабул ителде? Әдһәм Исхужин. Исхужин әйе. Дөрес, Әдһәм Исхужин лицензия елды. Әдәм Исхужин 99 елда күтәреп сыга бұл мәсьәләне һәм 2007 елда Курайсыларның икенче сезонда ул кабул ителә. Дөрес, мәрәйдә уларга бирәкме? Әйе. Нимә хакында ул Курайсы кодексы? Курайсы нинди булырга тиеш кодекска ярашлы? Курайсы ул үзенең халкына патриот булырга тиеш беренчедән. Ул мына безнең башкорт халык көйләрен белергә тиеш һәм шул белеп, ныклы өйрәнеп, үзенең киләсәк буынына yetkерергә тиеш. Үзеңнең халкыңа тогры хезмәт итү һәм табигатьтә ярату дигән төшенчә бар. Үзеңнең шәҗәрәңне белергә кирәк. Ошо традицион башкаруды без киләсәк буынга тапшыру. Ана шу. Булмай. Шул да мөһим. Көйләрде белү генә түгел, көйләрнең тарихын да интекләп өйрәнеп, кешегә yetkерергә тиеш. Үзеңдә ипле тотау, матур тотау бөтә ердә. Тауған еріңді яратып, табиғатты хақларға кірген. Құрайсы кеше ол ғадәти музыкант тамақ ябай ғана исполнитель түгел. Башқарусы түгел. Ол бүта халықтың байлығын хақлаусы. Һәр бер Курайсы үтнең халкының йөден сагылдыра, шулай бит. Көчле рухлы булырга тиеш. Әйе, көчле рухлы. Сителдә булганда шунда ук был башкорт дип әйтә алалармы Курайсыны күреп калганда? Мына үзеңнән артыңда халкың турганын. Әйе. Туйырга кирәк. Туябыз да инде уны. Ысынлап та һин халык өчен, һиңа карап бөтен халык турасында фикер йөритәләр. Әйе, шулай әйтәләр. 7нче һорау.
Қайғы ердан бұл юлдар. Хәдір оқып ешіттірем. Ялан ғына ерде ай, сүл құрай, фәрештәләр хайпап үстірген. Ата-бабалардың моң зардарын хин бит құрай бізге еткірген. Фәнерағай батты әм құрай. Илсе қайса түгін? Илсе қайса түгел? Бұл башқұрт халық ері Уралдың бір варианты болғат дейш. Йоқ. Уел. Түгел? Ялан ғына ерді. Сол құрайдар енді. Ана бет ол, ұшы студиялағына. Неме ол? Зүлхиза. Башқұрт халық ері Башқұрт халық ері? Құрай. Дөрес, құра! Афари, икігізді айттігіз, икігізге де берейік. Өзге де бұл. Башқұрт халық ері Құрайды ішкәм жоғын. Ана бет башқұрт халық ердарының көпеттері шул деген көп. Ол бетінде 6, 7, 10 көпет болғаты шуға мұна әрбір дүрт yolлығын алған бетінде мұна біліп май. Шуға бір бетінде құрайшылар, ерсылар ерлағанда бетінде екі гана көпет ерлай бетінде. Өз көпет шуға мұна үрінгені бет. Еще қайсы бір сұрақтар да бір куплет икенсе ердала қолланырға мүмкін. Көп ядмаларды тыңлаған вақытта недер шундай ердар сұрай. Мына бір әйтей ғайса ақын көй, илсі ғайса ебет. Ол халық аранда шул тиклем нық таралып кеткен күйі. Хүддәрі екенсе, халық ері тоже шоға қошала, әлі қай вақыт тұрала Урал тебірлай. Туракай күйіне көп. Уйыл күйіне тоже шылай халық ері, халық шоға хүд қошала, хүдінің қай вақыт өдерінің хүдін қошала, шоға айтыр дерлай. Шол қорай күйінің бір варианты. Егеден сығырау, бәлкі хедіңізін еңел болыр, бәлкі юқ. Урал ярының авторы. Урал ярының авторы. Семен айтыр керек, кем ол? Ол башқұрт халық ері, оның авторы халық. Yok, onun авторы бар. Ол халық ерына көсіп кеткен. Мұхаммедша Бурангулов бұл хатта ядып кеткен. Һәм оның авторында билделеген ол. Ишмұхаммад Мырдықаев. Yok. Кем болырға мөмкин екен? Бұл Урал ері. Әйткәндәй, мұна һәр әйттік бітінде. Мұна қасандыр аққақалдар ейіліп, қор ішлеген вақытта. Нендейдір зор политик... Еті өрі болған бітінде... Еті өрі ейілғандар да, политический бір хорауды решат еткен вақытта. Кем болған? Еті аққақалдар ейіліп сығарғандар енді. Мұна бұл ер тәуде ейлі өктеп аталған, оңнан ысынлапта еті өрі өктегендер, унан ғына Урал болып кеткен. Оны ядысы кішігі бар. Айдар Байық. Һәм дөрес! Айдар Байық сәсен. Афарин, салаттағай. Мәррәй келтірі команда. Мен тағала өстәп өйтем, Урал күйінің варианттары шул тикілім көп. Мұна әйтейік, мұна Теләу табын ұрының варианты, Мәждәбә Шариповтың варианты бар. Әйтейік, Урал варианттың барын табын варианты. Анда мұна Спартак аға Ильясовтың өзінің башқарған варианты бар. Ол мұна халық арана тарылып кеткен. Оны отырып құна бетіндегі еліп, мұна шул кімдіңдір ол башқаруында таралып кеткен. Аны бетінде халық бірге отырып ерғанда, әдәбі шул ерді нетегелі, сығарайға етеген халық арана. Бұл хатта Мұхаммедша Бурангулов ядған. Байық Айдар сәсен деп. Урал жеріне келгенде, Йолайғы Ғайндиновтың әйтуінсе 20-леп варианты бар деп айтайын. Әлі Урал көйінің не ғыдымы? Давам етеді? Ойнағалай қайды.
Афарин! Бәден құрайсылар шундай матур көй ағылғаны юғын әлі бәден студияла. Башқұрт халқының гимні ысынлапты, шулай бет. Һәм оның 20 түрлі варианты бар. Туғыдынсы һырау. Russian World Music Awards премияһына дәғуә итеүселәр араһында кем 2016 елда тамашасы һыйыуын яулай һәм һеҙҙең яуап Роберт Юлдашев. Дөрөҫ, ысынлап та, афарин. Роберт Юлдашевтың ҡурайсы этно төркөмө тамашасы тауышы һөҙөмтәһендә еңеүсе була. Һәм һеҙгә тәңкә Йылмабай Иҫәнбаев исемендәге ҡурайсылар конкурсының тәүге еңеүсеһе. Юлай Гайнетдинов. Дөрөҫ, Юлай Гайнетдинов. Ғазина тапшырыу авторы һәм алып барыусы Азат Тайытҡолов. Икегеҙгә лә мәрәйме? Шулаймы? Былай булғас, әйҙәгеҙ алҡышлағыҙ. Ике командалы мәрәй бирәм, ысынлап та Юлай Ғайнетдинов. Бирәбеҙ. Йәл түгел, беҙҙең Моҡсайҙа. Тияҡҡа күберәк китте шикелде. Әҙерәк һеҙ ниттек инде. Ярҙам иттеләр. Ярай. Шулай булырға тейеш. Ҡайҙа күберәк икән? Хәҙер һанағас белербеҙ. Кемдә, нисә, тәңкә. Уйын бөттө. Беренсе тур бөттө. Шәрәйҙәр һанайбыҙ. 1, 2, 6, 7, 8. Афарин. 8 тәңкә. Һеҙҙеке күпме икән? 1, 2, 3, 4, 5. Афарин. Һеҙгә 5 мәрәй. Ҡурайсыл ярсылы, сәсән дә, тарихсылы. Шулай булғас, әйҙәгеҙ, һеҙҙең башҡарыуҙа йыр тыңлайыҡ. Ҡурайсылар ул халыҡ көйҙәрен төптән белеп, уны йырлай белергә тейеш. Йырлап, уны мына йырсыға алып барып биткереп, эстән йырлап торырға тейештәр. Шуға минең белеүемсә, күп ҡурайсылар ул башҡорт халыҡ йырҙарын йырлайҙар. Минең уҡытыусыларым мына башҡорттың халыҡ артисы Ришат Рахимов, ул матур итеп башҡорт халыҡ йырҙарын йырлай. Эргәмдә ултырған башҡорттың халыҡ артисы Ишмурат аға Илбәков халыҡ йырҙарын еренә еткереп йырлай, матур итеп. Шуға мына мин дә өйрәнеп халыҡ йырҙарын йырлайым. Беҙҙең тамашасыға бүләк итәгеҙ, әйме? Эйе, мына ишетелмәгән халыҡ көйҙәренең береһе Ишмырҙа, ул Ишмырҙа Ишембай районының Иҫәке ауылында сыҡҡан көйҙө. Мына беҙҙең башҡорт халыҡ көйҙәре күп кенә Урал аръягында сыға бит. Мына Ишембай ерлегендә сыҡҡан көйҙәрҙең береһе Ишмырҙа. Афарин. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхние одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Лайфстайл Центр.
Башқұрт энциклопедияғы ғилми нәшірияты Башқұрт энциклопедияның 7 томлығын русса, башқұртса хүдліктер һәм башқа популяр ғилми басмаларды хатуда тәқдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк батусылар ихтибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле тамашачылар, алтын тирмә тапшыруын карайһыгыз. Бүген бездә кунакта студияла курайсылар. Икенче турды башлайбыз. Кем башлырак дип атала? Һездә, мәрәйдәр, әзерәк? Шуга һездән башлайык. Без хайлайбыз табигатьте. Курай үсемлегенә кагылышлы кайһы мәгълүмат ялган. Кырлы курай Уралда үсә. Курайды культуралаштырып булмай. Ылыслы урманды ярата. Яки ак курай балы, курай сәскәһенән йыелган иң затлы бал. Курай сәскәһенән йыелган иң затлы бал. Курай балы бармы? Юк. Курай балы. Курайдан балы була. Ул курай сәскәһенән бал аладыр, но әмма ләкин ул теге Тик курайдан гына Иң алды. затлы бал дигән ул сәскәләрдән ала ия бит ул. Анда курай сәскәһе икенче сәскәләр. Һеҙҙең яуап дөрөҫ! Тапшылай. Тап эленә баттығыҙ. Ак курай балы курайдан йыйылмай. Ул икенсе үлән. Курай ул ҡырыҫ үлән, шуға бал ҡорттары уны бик үк яратып бармай. Һәм һеҙгә 3 тәңке! Минем аталарым ҡурсы бит, беләм шуға. Әйе. Һәм һеҙгә күсәбеҙ. Һеҙ ниндәй теманы һайлайһығыҙ? Халыҡ ижадын алып торайыҡ бит. Халыҡ ижадын алайыҡ. Тамян Ҡатай кантон башлығы, йырсы, ҡурайсы, бейеүселәрҙе саҡырып, ярыш уҙғарай. Ҡурайсыларға ошондай шарт ҡуйыла. Беренсе баҫҡыс, һәр кем үҙе белгән бер оҙон көй, бер ҡыҫҡа көй, тикшереүсе ҡушҡан бер көй уйнай. Икенсе баҫҡыс, бер оҙон көй уйнарға, икенсеһенең тарихын һөйләргә, үҙенән һуң уйнаған ҡурайсының ниндәй исемле көй башҡарғанын әйтергә. Һәм өсөнсө баҫҡысы була, 3 яңы көй әйтерҙәр. Шуның береһен өзләп уйнарға, икенсеһен күкрәк менән уйнарға, өсөнсөһө көйҙөң тарихын һөйләргә тейеш. Һәм һорау шулай. Күкрәккә һалып уйнағанда тағы ла ниндәй шарт күҙәтелергә тейеш була? Варианттар: тауышы ел аҙағына 5 саҡрым ишетелергә, йәки тауышы ел аҙағына 10 саҡрым ишетелергә. Өсөнсөһө, үҙе белгән көйгә 5 быуын өҫтәп уйнарға, йәки көй аралаш ҡош йәнлек тауышы сығарырға. Ниндәй шарт күҙәтелергә? Икенсе вариантлы. Ошма ишеткәндән бөтенде 10 саҡрым дип хәтерләп үтмәдек шулай бит. Һәм һеҙҙең яуап? Икенсе. 5 саҡрым ҡалыр ул. Сөнки мына мин бер тарих буйынса Таһир Күсимовтың ҡурайсаһы булған бит инде. Шунда теге оборонала ятканда бер ҡурайса һуғышта һөйләне Баймаҡ районынан, Темәстән. Шул әллә ҡайҙа ятһа бер 5 километрҙа ятһа тигән була. Теге елен ҡайына тип ҡурай тауышы ишетелеп тора торғайны ти. Уң яҡтағы команданың яуабы дөрөҫ! 10 саҡрым! 10 саҡрымдан ишетелергә тейеш булған. Беләләр. Һәм һеҙгә 3 тәңкә. Һәм һеҙҙең мәҙәниәт, тарих. Сират? Тарихмы? Тарих, әйҙәгеҙ. 922 йылда Башҡорт ерҙәре аша ғәрәп илсеһе Әхмәт ибн Фаҙлан Болғар ханлығына барған булған. Уны беләбеҙ. Шунда башҡорт араһында ҡурай тигән уйын ҡоралы булыуы хаҡында һәм үҙе ишеткән бер көй тураһында ул яҙып ҡалдырған. Әхмәт ибн Фаҙлан ишеткән көйҙө. Варианттар: Урал, Сыңрау торна, Гөлнәзирә, Әйһәйлүк. Беҙ беләбеҙ. Беләгеҙ һәм һеҙҙең яуап. Сыңрау торна. Дөрөҫ, Сыңрау торна. Афарин. 3 тәңкә булды. Мәҙәниәт. 21 йәшендә йүнләп нотала белмәгән көйө ҡурайҙа уйнап күрһәтеп, кем? Мәскәү консерваторияһына уҡырғайны, хәҙер варианттарҙы әйтәм дә, Ишмулла Дилмөхәмәтов, Заһир Исмәғилев, Хөсәйен Әхмәтов йәки Ғәзиз Әлмөхәмәтов. Заһир Исмәғилев. Заһир Исмәғилев. Һәм һеҙҙең фекерегеҙсә Заһир Исмәғилев. Икенсе яуап. Һәм һеҙҙең яуап дөрөҫ! Тап шулай, бөйөк композиторыбыҙ Заһир Исмәғилев. Ныҡ тырыш, һәләтле була. Бергә уҡырға алынған композитор Галынкиндың әйтеүенсә, квартаны ла белмәгән Исмәғилев Мәскәүҙән Салауат Юлаев операһын яҙып ҡайта. Һеҙгә 3 тәңкә. 1, 2, 3.
Спорт. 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 2006 елдің декабрында Америка Кошма Штаттарының Канзас қаласында узган алтын бирсетке ярышында кем чемпион исемен яулай? Варианттар: Хабир менен Сабир Сүлеймановтар, Артур Собханголов, Денис Шафиков яки Денис Латипов. Хабир менен Сабир Сүлеймановтар. Келешегезме? Келешегез. Әмһез дөрес эшләйһегез, тап шулай. Хабир менен Сабир Сүлеймановтар. Алар икеһеле финалга сыгалар. 2-3. Бер-бер hemen hoğuşturmaylar. Һезгә күсәбет. Егеттер. Өфө минең баш калам. Хөсейн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармонияһында Казан халык уен коралдары милли оркестрының тәүге концерты була. Елы 2001 һәм дөрес сынап та шулай 2001 елда тарихта тәү тапкыр башкорт халкының уен коралдары бөтәһе бергә яңгыраны. Курай, думбра, кылкымыз, кумыз һәм башкалары. Һез унда уйнаныгызмы әйткән? Әйе, уйнадым. Әйдәгез шул турала ортаклашып китегез. 2000 елдарда инде Өфө сәнгать училищесында эшләп йөргән сакта Рамил агай Гайзуллин сәнгать училищесына килеп, ошо үзенең ошондой фикерләре менән бүлешә торган. Ришат агай Рахимов, ул вакытта Дамир агай Абубакиров тар менән мына ошондой уен бар, филармонияла Башкорт халык уен коралдары оркестры булдырырга. Ул вакытта инде уга тиклем Өфө сәнгать училищесында укучыларның оркестры һәм Өфө сәнгать институтында укучыларның ошондой ук оркестры бар иде. Һәм ошога нигезләнеп 2001 елда мына ошо оркестр барлыкка килә. Иң беренчеләрдән булып онда курайсылар составы ила һәм уның эргәһендә думбра, кылкымызды ул вакытта скрипкалар алыштырып килә. Чөнки кылкымыздың үсешкән генә вакыты, башланып торган вакыты иде. Һәм 2001 елның октябрь айында мына ул оркестрның беренче концерты була. Милли оркестр сителдәрдә сыгыш яһаганы бармы? Был ведь инде уникаль оркестр. Бер кайда дөнья кимәлендә әйтергә кирәк, мондый составтагы, мондый симфоник оркестр уен коралдары бар монда, һәм урыс халык уен коралдары, һәм башкорт халык уен коралдары, музыка уен коралдары берләшкән оркестрды ысынап та бик уникаль оркестр буларак, уны сителдә шундый кызыксыну менән карайдар һәм ысынап та бөтен халык аптырашта кала инде. Бул нинди коллектив, мондый коллективты күргәнебез юк дип, һәр вакыт шундый алкыштар менән каршы алалар. Рәхмәт. Афарин, алкышлайык. Халык уен коралдары милли оркестрына. Һеҙҙең менән дәвам итәбеҙ. Фән. Нил. Ҡайһы хеҙмәт Мәүлит Йәмәлетдинов менән Айрат Ҡобағышевтыҡы? Беренсеһе Ҡурай музыка мәктәптәренең һәм училищеларының Ҡурай классы өсөн ҡулланмаһы. Икенсеһе Һыҙҙырт әле Ҡурайыңды. Өсөнсөһө Ҡурай 1984 йыл һәм Әҙһәм Ҡурайы. Һыҙҙырт әле Ҡурайыңды. Килешәгеҙме? Һыҙҙырт әле Ҡурайыңды. Дөрөҫ, афарин, тап шулай. Һыҙҙырт әле Ҡурайыңды. Ҡурай классы өсөн ҡулланманы Ришат Рәхимов. Ҡурай Ғата Сүлеймановтыҡы 84 йылға, Әҙһәм Ҡурайы Юлай Ғәйнетдиновтыҡы. Һеҙгә 3 тәңкә. Өсәү. Әҙәбиәт ҡалды һеҙгә. Әҫәрҙән өҙөк. Ниндәйҙер дошман һалдаты уны эләктереп алды. Улар бер йығылып, бер тороп, бер тәгәрәп, бер сүгеп ҡаталышҡандан һуң Әхмәтшин аҫта ҡалды. Ошо ауыр хәлдән ҡотолоу өсөн ул буш ҡулы менән һәрмәнә башланы. Үҙе лә һиҙмәттән итек ҡуңысына һуҙылды һәм ҡулына тап булған ҡаты нәмәне килтереп сығарҙы. 3 быуынлы еҙ Ҡурай һәлмәк кенә тойолдо һәм ул дошмандың ҡаҡ маңлайына тондороп та алды. Дошман ауҙы. Икенсе һуғыуҙа Әхмәтшин уның баш һөйәген селпәрәмә килтерҙе. Ҡайһы яҙыусы 112-нсе Башҡорт атлы дивизияһына барған саҡта ҡорал йүнәтеүсе Шайһи Шәрәф Әхмәтшин менән таныша һәм уның еҙ Ҡурай менән бер гитлерсының башын яра һуғыу тарихы менән тетрәнә, ә ул ҡайтҡас был турала Баймаҡ Ҡурайы исемле әҫәр яҙа. Баймаҡ Ҡурайы әҫәренең авторы. Варианттар: Мостай Кәрим, Кирәй Мәргән, Али Карнай йәки Ҡадир Даян. Али Карнай һуғышта булған бит. Булған хәл әҫәрҙән өҙөк уҡыным бит инде. Ҡадир Даян Еҙ Ҡурайы менән дошманды еңә. еңә. Был яҙыусылар бөтәһе лә һуғышта булған. Икенсе. Кирәй Мәргән. Яғни Кирәй Мәргән. Мәргән. Һәм һеҙҙең яуап
Дөрес! Афарин, Ирей, мәрген була. Тап әдіне бақтылар, әм һеҙгәлә 3 тәңкә. Икенсе турдағы һорауларға яуап биреп бөттөк. Уйын адағына яҡынлашты. Мәрәйҙәрҙе һанайбыҙ. 1, 2, 3, 18, 19, 20. Афарин! Һеҙҙеке күберәк, шулай бит. Хәҙер ҡарайбыҙ. 1, 2, 3, 15, 16, 17. Афарин, һеҙҙеке 17 мәрәй булды. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Біздің бағысларыбыздың бүләктерді берер алдынан Үдәрі тілектерді әйтішіп кетейік бір-бірімізге, тамашасыларға. Біз бітінде мәрәй үшін ойнаманық, дұрысын еткенде. Шулай, әлбетте. Біз мұна ошы құрайды хедеткенсе пропагандалау мақсаты менен, ниеті менен ошы құрайсылар бірге ейіліп, передашылар қатнашқанымызға шатбыздыр деп ойлаймыз. Бүті патриот боларға теш біз құрайсылар. Бүгінгі тапшыруда шулай біз яңы мәғлімет білдік, шулай бет. Тамашасылар да білді. Түрлі білмәгәндәрді білдік. Көйдерді ешіттік, шулай бит. Көйдерді ешіттік. Яңы Ишмырда көйін. Бәнилаға үйнеп күрәтті. Мұна тағыла бір тілегім бар. Мұна біздің қаршылар ветінде еш деп әйтейім, еш болын егіттер отыра оқытушылар. Олар мұна өздерінің білімдерін келәхі болынға матур етіп алып барып кіргендерін. Hem bizden kilah boğun, bana ödü bizden kurayımızı, ödü bizden muğabızı yaratınlarını. Bunu her getirlikleri biz işte. Bizim kurayımız yaşayın, bizim kuray muğabız, bizim halk muğu, bizim şunday kuraysılar, meşhur kuraysılar bulğanğa biz bəxtli, biz ödüyüd bulğanğa kurayda oynağanımızға bəxtli biz kuray muğun biz kilahi boğunğa yetkirəbiz. Hem o kuray muğu uzun ömürlü bulğun. Amin. Шулай алқышлайбыз, рәхмәт. Һаулык кирәк, һау булайык. Әлбәттә, уныһы мөһим. Һау булайык. Уныһы бик мөһим. Һәм безнең багыслардан һеҙгә бүләктәр. Серафимская ҡаҙ мамығы фабрикаһынан мендәр һеҙгә. Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриәтенән китаптар. Ишембай районы Маҡар урман хужалығынан шифалы Боланут сәйе. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙе Башҡортостан Юлдаш телевидениеһында ҡарағыҙ, шулай уҡ социаль селтәрҙәрҙә, бәйләнештә төркөмөндә һәм YouTube каналында ла тапшырыуҙарыбыҙ даими һалынып бара. Ә беҙ ҡурай моңона тапшырыуҙы йомғаҡлайыҡ һәм тамашасыларға киләһе осрашҡанға тиклем тип һау булашабыҙ. Һау булығыҙ.